Nalpasman di eskwelahan, rebeng kutaginanan. Ipapas ko paymet tiag ragsak, ragsak adi mauma. Isa mirak paymet tiag bayad, rigat na ganak kanya. Danu awan kumaday tuyabiyag ken iti amin apag nam ayak. Ta iti adal ngamin ti kapatgan, iti amin anaganak. Ayat dalaeng nga intay masagrap, iti dayaw ken ragsak. Tadi tay tu kasubalitan, dagiti namay nga inda ipaay. Kaibturanda di amin arigat, tapno may tagyan ka iti ragsak. Ta iti adan ngamin ni kapagyan, iti amin anaganak. Ayat dalaeng nga intay masagrap,